yake afuna zisokoneza sasa kuti ndindo matu munaso what ndilipo re ngani ndimasowa sona imbe ba takiraguyani kaendama bwanji katundu repeseni katundu iwe dili je sema sebe arundi ndimanga na mwaje sindi kuona mango di majoga hapo ndele fana yura meni nda jabu kuda nali ku secondary bompano magenga simu na teneni zinezwa ufuna basi tabasa hii ndi evidence oba ya jani ndrama hii eti ndipita ku ACB kuti ACB mafuna muda ndibweze ndama asokole this is evidence ine nimakutanzani ine simakisa ndipo ndrama hii nkhani ipita kutali hii anti nini masuki tamasuka ndi anti zama kontena zija ene ndogoni zondi gani bwanji anachoka hata anapita anachoka hata anapita kumwanza kumwimbira phone yake mepa cha sima kwira ya kuja ni keep change kuti mukona paka bwana mwenda transport ino ndi mavota anga ino ningo mwenko okay just a moment Harry no ndimanena kuti just a minute guy Ashadu. Walizimusa bwana. Pepani. Nikuchedwa bwana nitaona ntayo sei pano kuine kudikira pana tipa kana wazizira chani kugamba kugona choncho. Pepani taxi na tamafuda. Pepani kwambiri. So ndemba makasa taxi bwana takambirana kuti sometimes you have to use ujene common sense. Pepani. Kuli njinga zambiri mbiri panopo. Pepani. Wa taxi yo sora kudikira panja. Kuna taxi katikambira za ntutu. Pepani. Please you have to have ujeneti kumakhandi ma instruction amenda nena ineyo right wani vesa venazo yes ndi mwamba jonje ndi sumamba bwino sumaliza bwino Pepani koma udikira ndalama ndi uje tamfuse uje ngati zingateke ti use check and how much is it 15,000 ali uje ne tingo use uje ne POS machine ina yamene tafusa uje what taxi yes you don't even know yet masiko timaliza jonjo person drama mene ma scammers sometimes be honorables tima use uje ni check tamuze uje tingo use uje kwa muchita bijiza mene yo oloso tinya mugali mozi nazo tifatifu naso yewe kuje ni kuje koma mwita tingo panga ya program ya bridge koma nditu chekeji ndikuti Mati 15 15,000 no zimateka zimene zozo cheke ndi kuti ngoyuza cha umuze cha tone kodi September October I think October see after sanko ndiye uka musa ndiye afuna alipire au akuchita amuke tendende tifuna imweyo tu ndeti ati dikira ndeko ndipo lemba kuti tipange program tipangire because uza ndizuze kuti ino ine ndisanambe kuyankhula ndeti uza kaomaliza uko tata ulembe bwanji program ifunika kuti kumalemba zimafunika sunga mudu no you have to be serious pena pache
ndine muntu iya zimafunika zithu well documented tizipanga bwonjo bwanji andi mwamba kumene chito ndizipanga bwanji pepani ndio next time no kuja ndipanga tea panga tea hapa what's panga choncho you have to be serious pena bachi kwa mwavala bwinonso pena bachi ndio panda chomwera linda ya mvuto la Malawi munazolowera somwera that culture chirikura no that culture you must stop koma nanga ndangonyamuka tu inosaja ayi zimezo tikonza ndipangisa za phumu yati tikonza koma ndipati wavala bwinolo ayi ziko mkwambiri nditulinda so program ndi imene yoyo kuti tikakayamba sakachedwe yayi because funa mwambo mwina 1 hour kundizusa ndiweyo kana kuzani naye ayi honorable kana kumaliza kuko yetu nditosa usman now desire just say you honorable dito kumamwa atwete atalipira izizi nde siri thamangiro umene kwa taxi yonso mwina ali ndizochita zina koma ukamuuza issue ine ndankhula ndatopa kwambiri chani and sinfonizika vutire umayankhula kwambiri moyo amene ukamuuze you have to negotiate ndikuoneso ma negotiation skills ako kuti now we are using checks zamasiku ano ndi choncho undiona amene mayendera I like akachilandira chekechi nde date mwaika ya October iyi ndedi kuti after chisankho because chisankho ndi pa 16 September 2025 ndikuti tikhulupira kuti after so pamakhala kuti ndanda wina chani pasikaza mbiso yoyo tipanga ujeni ndewati makhala ujeni kuluzu ndekhala kuti kumuzi bwana no iwe timaziwa akamanena kuti kumuzi timanena kuna sawa kwa njenjema ndi malo oto amene koma kunena kuti lunzu you have to be serious pela bachi okay so koma zonse mwapanga ujeni atulankhani mwapanga ujeni afika sokali mwaitanga onse uchukawo koma ndrama sili mukawo nakonko inake don't worry dedi kuti zonse zili umo tosadandaula nditudi kuti paje tinyamuketi okay chabwino nyamulatu nditudi linda makabe ndivanorini makuyang'anani kuseri bora nde mipando ibwe ngalimufuna kuti ogala nafanikepo mwambo ndotambalala upangiza kuganizana ujeni kuti za mauvuni zija bwanji mwasiya nditengera mauvuni ndi mvula tu nthawi ya mvula yandanasiya kotcha mauvuni fungo limafunikabe kuseka haya mandiyang'anayang'ana ndaka ujeni paja wankulu ndine chifane nimamika kuti mmandisunga and pena pake munthu oti akupangira zabwino iwenso osamakhala kuti ukupanga za chilungamo si bwinoyi mukumbukira nkhani ya makontena ija mafudoma koma nthawi ina makamba soza ndiwo nthawi ina yake ija for ma suspect ndife awiri nanga mulasangatenge mwachidule ndi confession ine ndifuna ndinene mbali yanga eti okay kuti ineyo zinthu zima sowazo ndimatengapo gawo mangotenga gawo usati mapanga ndine apopo ndoti ndimapanga kumano nanga si ma suspect ndawiri ndeni ndikunena mbali yanga wina nda nanga si mukukhalanso fana wa nyimbo jajabu ucha vozi ndi mfana wabwinobwino koma ineyo ndipepese kodi ganizana ava obweza bwinobwino obwera ndi confession yawo
usanayambe confession ukuyamba kaye kundipanga threatening kumanduzo zoti iyayi paja wamkulu ndini momwe ungofikira kupanga confess ine tojabuja ananduzo zoti mapanga zimezo ndi nde iweyo ukati Ananena liti? anandifotokozera ukuona ngati sakudziwa iyeyo ndesi mmandifusa bwana nde ndofusa bwana madike utonene weka mesa ndo wamkulu umene wanenera nde ndizokufusa kuti bwanji ukumakhala ngati kupanga khalidwe lokuba mnyumbamo mabandiro wamkulu kaona ngasi mukumbukira nanena mamuvu akumavuta pena pake nde munthu unendi wamkulu chabwino Nde- zimapita kuti timapita kumeko kuti alamu anuna ngasi nthawi zina zake amafuna nawonso adyerere mapeza mkazi ngo mkazi amene tumakhala kuti tikumudyesa so ife nde usangomutenga kuti abwera adzakhale momwe bwanji sinangati kudya limodzi zonsezo nde mukundisunga nde ndibwereseso chimodzimodzi ngati utenga so zinthu umu kumatenga mbale utenga mafudoma makontena mafulasi chilichonse tikugawana chimodzimodzi kuti iyeyo abwera adzakhale apa kodi tu iyi amaflaski ndimene ndinabwera kuzati pepani koma kuona kuti ndizoona zimene zoganiza pa umunthu chabwino ndizoona ndizachilungamo mwasona ngasi nanga munthu wamkulu mukundisunga inde mamuvu sesumandipasa nde chifukwa pena pake bwezi ndikusunthaso nami apa ukuzipanga justify kuti kubako mababwino mwina kodi mesa yokubayi iyi mesa ndiyomwe ndimazani napa iyo naye chabwinoyo tasabwinokayo zikuona munatalikire namba ndasunda sinali kuti awini okay chabwino masini mama chabwino sizabwina mwana yetu nde mafuna ndipepese pazimene machitazo mano akuoneka ananena papeneka masiku jabu atakuzani unanena kalekale ndi mulaso ndekuti akuiziwa ajasimajedwa kuuzana asaidziwa mesa ndamunanga nawauza kumene zomwe zichitika nyumba muno nanga se m'bale wake uja ndamunena kuti nazo kuti apanga zikhalidwe loyipa iweyo ungangondilekerera kuti ndizimulatira mwana uja kuti apanga khalidwe limene inetu ndalapa mbali yanga iti so ine sindunena kuti iye ndoyipa koma masuspect nali awiri nalibe suspect unaliyesa Komano- batsa ndiwe suspect komano nkhani ndimene iweyo komano zina mpaka mpumuza mula zimenezo aka amadziwa chilichonse chochitika nyumba komano sazachitikeso fana kuti anthu amabwera pakhomo pano amanyamuka mapita timawapezera zifukwa iwe ndine panaipe chifukwa chonoti timuyalutse uyo olo timuyankhule molakwika mwanayo khanga zamveka ino zamveka sinanga mna ndopcheza kale kuti ayi ndine wankulu mwaulu ngasi ineyo ndamva ndine wankulu zakhala muno timwawo ukulu ndine wankulu chabwino komano alamu ngono ndi abwere kuti aula aka abwera kuti tineneso kuti awaiyayi mwaterere sindigwedezeke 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 sindigwedeze ameni ameni kumalo ndicho chivisa Wakuti? Akubwera chimwe nakwacho. Amada funa kuyankhulane ka. Muyankhulane ne mpaka nochokapo. Ndizomaonena. Zoyankhulana zanji zoti zindayankhulana. Basi. Ujaso ni majezo naye kwani pale wako. Na zitanda mkati. Koma simutengana apa ndimukunamizira kuti mwakuti. Amada funa ndiyankhule simuzora funa ndiyankhule. Muta kuyankhulana kukhomba mfana. Za nyamata. Ine nthojuka apa. Yes akulu. Huwa. Mafatsa. Mafatsa. Inde. Asir. Zikuyenda? Zikuyenda kayi. Esmola. Zabose. Popo. Shuzuteka.
heavy mwamba kufana nato ngati mwamba kufana na musana wanga ukwati ndemwe wanga ukwati no muzakhala muzaoneka ngati ma twins etu asimfana uchalipa njoti amadwasa bola komabe ndotibe tumapezera be mfana madwala asima amati mfana akadwasa kuti yo amene madwala asima kwenye mpaka mwanga simunapo mwana wake kuti Sam tundema nayo tu ndapopona bana yeah komabe suti wachititsa komabe akapaso asimayo yangoyamba panopa asimayo kuli asimali mathoka mbele pali pokosetu siwana senkoto paja ndikudabwa kuti ndi ili magulu palena amabadwa nayo ena imapeza takula kale ena imapezera kukalamba ndenankha mwana kudwala olo kumva kuti mwana anadwala ulo okay so nana ngati dzingolengeza chilichonse ngati za serious amatenda koma ndine m'bale wawo tu zimenezo mumapanga ya ine muli ndi zambiri zochita ndiye ndinaona kuti izinso zikukhudzeni za matenda azitipa ngadoka hano ayi mayenera kundiuza ako tiyende okay tibwera titsanene chabwino tibwera titsanene okay tona tibwera chabwino mulipeza very good nakatha ungoyisiya hey madali mwana kudwala usanini na mwana anadwala Ashado oe Ashado oe takulandirani nonse pamuzi pano ulemu oyamba upite kwa Ashado athu wachiwiri upite kwa mafumu athu nduna zawo anyamata amene amatitsegulira kumandawa timati adzukuluwa mulandire ulemu anyamata amene mumatithandizira chitetezo mudzi muno awa mmataneba uduwa mulandireso ulemu ndi tutakulandira ndi kumwambo athu a tsiku la lero otsegulira bridge athu Zungu oye! Zungu oye! Ndikanda kuti Zungu oye! Mwava muzipasa choncho eti? Okay. Zungu oye! Ayi ndipo ndita chifukwa ndipepesa kwambiri chifukwa cha nthawi ndimene mazwa chilingalizo ichi chisina lero khautino chichitike chonchi yayi chifukwa cha nthawi anthu mwadikirisa kwambiri tinaiti zina zochita zina eti ya so pano apa tangobwera kuti noti tisegulire ditudi mulato umene uwo sindikuziwa komabe mwina pakhamwa yoti ndipaseni mafunso muyankhule koma chachikulu chonda kuti kuchonga ndiye kuti ndi ineyo Zungu mwandita sisankhaniyo Ashado chifukwa anthu ambiri akhala kubwera kuma kuna mizani koma pano papa ku group ndokukako mako anthu ambiri sana bwewe nditumiza tuka group izisi munthu amene mwanga lisimubwera ndino mafundi zawo ni malo zawo nanga zimwe ziona zimwe tona na papa mumu dakhala serious akuamphana utsogolo koma wao mna wewe usamina kuwira kuzosikana kuti okhala kulinda lama kulinda mtate bwana mina kusangalalira to koma pati ndikujamba konde ndifana kadi umize kugugu kuti akambiri tusana bu inde kama mmoja ngozo kusaka kuwira izizi nguvuza kunga zinthu zopanda pake ngati koma iye munthu angabuza tsegulia taba ndini tawerengani ka 5 kuti Ashado athu adule liboni 1 2 3 4 5 Zungu oye! Zungu oye! amene mwini ndi mafunso ndi nthawi yanu yoti mutha kuwafunsano Ashado athu fusani mai ineyo abwera ndingopepa just weekend kuti munaifanya nthawi mungu ndipasiratu mafunso nditu ndiziyankhiratu pomwe fanya nthawi ine ndifunso Ashado koma ndifuna dzina muzitchula kale dzina mbuyo umwe musandidule ni nthawi yanga koma dzina alo ndifuna dzina kachifa libe ntchito Ashado chabwino koma nyanga ndifunso kusakulira jani ngonyibweni nkhani chimene ichi chomwabwesa chakuthakale ngati chimene chikhale jani tabwala maziko makusanga nalo omweyo oho nkhani ndiona kuti sibula ndipesese chifukwa cha nauza sawa
invitation yake kuti siku ndikusegulira bridge ayi manipesesa iyi tikunena kuti iyi ndi tabwa la maziko manipesesa manipesesa kalimeleo tabwa la maziko sinanene kuti mwala ayi no ndanachonchwe ayi tu iyetwe bridge yajamangidwa lidi Kusuranga ile limeneyo. Sakhala patipo apa. Ifa kuli mipanda tukuku. Aha, chifukwa cha chilengedwe anthu maononga chilengedwe. Kwabwera njira inayona kuti Mulungu amabweretsa njira popanda chani kodi? Njira. Pakhala ndithu njira. Njira ndithu njira ndithu. Kuti kokodi? Kumeneyo. Chabwino. Kumeneyo ndiye amsanene choncho. Aziyankhula mmozi. Pena aja amene amakhala amangobwera kuna mizani muhayi. Koma ineyo action. Chabwino ena ndani koda apa? Yeah. Dua lido apa. Mwina khani imeneyo ayankhe pompa asekretary athu omwewa. Beautiful lady as well. Yeah. Pamenepo swanda kugomerana ine ndi secretary wa nyuwani takulandirani aseke zikomo pali funso lina lomaliza ndikupasani cheke msadandowe tsosekoza adasekeranga waona timakuuza tena kuti kuno kumalabu ndo timazitizerako apangisa kuchenga ise tikoza zimene zizi tambirapo apa panali kale malo chitukuko ndi chanu mwanipesesa kusasa kuti katunduyi akhale ngati wamwini ndiyatani kodi ndi chanu chomwe chinthuchi chitukukochi ndakupasani inuyo monga ina kamuzi sikuliso ndi changa cha ine ayi ine mwangondituma ineyo choncho pa 16 September 2025 ndiye kuti kuchonga zungu ndiyati zungu taziya khali yati zungu ya tathokoza kwambiri fanya nthawi atulankhani ndiye kuti chimene chitike fandi kuziwa kuti kodi ilo ndani paja mungolembesa au pasandi cheke awawa nonse mene ni mavuto na ndena za cheke mumane ndineyo ya chifukwa panopa ife timaleka ndrama poona nimene zilimu chitetezo anthu ambiri panopa ali ndithu ndi mavuto kuteko paliso anthu ena apakhata atuma eti ndiye simalenga ndalama we don't carry cheketu chimakhala chimodzi otenga use of money tima user macheke sio chokoti so my beautiful secretary apa sort out zimene zozo TV aseyiwe hawi no ndi ndani wewe 270 followers hayo unaweza ujali ndofana fuse mafuso angapo inu sanya mata omwe ngopanga ujani ini zimene simpanga nawo za Facebook kuchanyani ine ndo I've got ujani I'm on the ground and TV akundidikira see fusanga ndali ngono no wale fupi kodi apa mene pali limu ngone kodi koko ndikochinga kuni mipanda anthu tidza azadusa pati bwa ndiye ndikunena kuti eti iweyo wafa wangopuluma nayi ndanzako ayankhula nawo zambiri mbiri ma issues ngati amene wawa nditi yambirenso apa anyamata mukupanga puma kwambiri ndi uje mava pitani kaye tipangeza TV go pitani kaye tipangeza TV antichedwesa etu blogger janiso counting down 3 2 1 on you ndomene kukuto
alipo ameneyo. Ashadu. Yes. Takwandira. Maona kati sinika kuone ni kumene kujako. Ukana amatu supachedwa kucha. Mava? Mathawa kumene kucha maona kati simungandipeze. Eti. Uje ndutengeni pano. Zimene mapangazi inenda panga kali zipinda pangapo ene muzaka zapitazi. Kumaziziwa zimezi. No. Moni. Okay. Kaneke ndio mwiji. Ndipasene katundu wanga. Nangase munangafika ndikutengeni mpando mukhale pansi. No. Amwene. Ndole mambo so ndi we have got so many timatima engagement yambiri mbiri kuti tipange eti. So manje ine mwina ndikamayankhula amwina mukuja pange dino ndi awa bwana. Kumanangani. Iyai. Ineyo ndipasene katundu wanga. Ashadu. Mwina kabene sido pamoja. Pepani. Ashadu ineyo. Tamfana nawo nawo. Tadiyane kai. Anda tupa nazo. Zokambirana. Ya mwene. Kubira ndanthu ena tona ndizindu zawiri mukatengaso anthu. Nakuza issue imene siyama sewera yayi mava. Ngani metaisa? Ine tusina kana. Okay. Ndaisa inu ndi ineyo bwino eti. Gentleman's ujenet agreement. Koma ine mwalepera kuti mupange ujeni pangana meta kai ndiyo kupangira ndineyo. Sisa ni volume bango. Iya sogoleri. Ine ndikuza ndi kuti katundu amene kujayo customer amadikira kumene kuja. Tadikira kumene kuja kuma kupasa nimpata koma inosa panga nyinyi yonse. Koma mesa tukambirana. Koma ndikuti somo ndipanga bwanji. Katundu alipo palibepo. Mesa tukambirana kaya. Do you know that ujeni kuti kantu kapele si chinthu yamasewera? Munandiforozera. Black stone sinkhani yamasewera ayi. Unagugula unaona kuti katundu apita warulu bwanji. Munandiforozera ati ndi. The value. Ndakanuna za value eti? Ashadu. Iyayi. Ngani wa police kani ai vango tipanga za police zizi. Iya ya se. Ine mwina ndipande kama yankula zinthu zimwe mwanga ndikuja nchani. Kati tipite ku police. Tutavara tipite police. Ashadu. Zintu zawiri. Ndikuza nikhani ine kalaba tapanga. Zintu zawiri mpaka ku police tangambana awiri. Ndende kuti eti. Olomwina iweyo mukuziwana nkhani imene yeti. Plus. Za police zikaba. Ine ndifuna mwala. Ujeni. Chimene ndifuna ine ni mwala. Tadina ndikaenda kufotokozereni to. Uje nawo ndinaenda katundu wa wina wake nde I think sindu zoti ndinapanga bwanji nde zifike ku police. Amwene ine ndakati kubwera uyo sama kuuza zimene zikuchitika papa. Uje nasha tadikira ni tunange kananga. Sindi mfotokozereso mbalo wanga ni wakama. Koma ine ndakati kupanga tukumuuza uyo. Uje ndi nkhani ndiya 100,000. Uyo anakuuza ndiza ujenza issue imeti kuyambirana pakati meneyo. Ndiaja ni issue yake. Tadiya nikaya shadow. Sindrama yamba kutuluka. Mwala black stone. Mwala udula kopya. Wona kuti neyo eti ndakawine ndakandi kusunga faje kuti olive value pano kulepa kuti pakana ubwanji. Papa nde ndamuuza uyo anatenga mwala waba. Mwala umene ucha. Mwala ndi sana kuuza mbuzo ndi yaying'ono kwambiri. Koma sifuna kuti etwe. Shadow ndi pala ine tona apapa kubwera kaenda lama. Simukagwire kae tizikambirana. Amwene mwala mapa 100,000 etwe. Ngati masonga ndipasa kaimene yo yayi. Iwe za issue imene ndanakuti ya. Anikali imene ndampasa mpata munthu kuti achite chino kupita police. Kupita police. Shadow ndawo munakagwira. Mwala ndo tundwa? Blackstone. Ungova zina. Ndikuti ndi mwala watengo watali. Soma seweranso ya. Kanga ndinaona ndiyangane wayi. Mwala black yo? Tapanga takapita ukaona. Indikuza indipendeza ndrama. Iwe ndipendeza ndrama ndipendeza za mwala. Ndipendeza mwala. Ndi mwala wo. Ndipendeza jani wewe? Sina ndeza mwala yayi. Nani uyani? Ase. Ashado ineyo si ndipo ineza mwala tu ayi tu. Fa palisa mpisa chitika mmene muja pale mafacts. Mwala wake su. Mwala ndo no. Kusunga ndrama. Ndenga dulu ene manyulira. Yeah, mwala ndo wanu. Yeah, kama ya itamba ati amanyulira. And amatabu the value as deleted. Ya chepa ndrama no. Ase. Mwala ndo. Mukugana mwala wanu ngati asokolera. Unokomesa nabwera zatenga ndrama. Yeah, kana ndrama zanga ine ndikuuza ndi bwino meneza. Yeah, ndrama zanga zikuti. Isera story. Ndrama zanga zikuti. Ndikuti ameneka. Kodi iwe. Ndrama zanga zikuti. What I'm trying to say is that nkani yo ndiona kuti tabwera zatenga ndrama kuno. We can discuss more. Asokolera.
ine muona ngati ali limodzi Ndalama zanga zikutiko. Ndeni kwa kuti eti. Funa ndalama zanga. Ine ndinetu ngechado. Laptop yanu so ndatenga pi. Kupita nayo. Yamwini wache mbene yamwene. kodi ndiwachitete munthu uyu Kupita tu apa. Kupita limodzi. ine muona ngati muli Ndalama limodzi zanga atu ashaka. Asogoleri. Ashaka ndifuna ndalama zanga. Iya itamanika asogoleri musachite choncho. Issue itamanika yetu. Tikambirana bulubuni ndi nkhani iyo. Wandi ana atu awo. Hayi. Ndifuna ndalama zanga. Tamanika. Ndifuna ndalama zanga. Tamanika. Ndati ndifuna ndalama zanga. mwala onso ndu akamakupasa ndalamazo mwala odu Iwe sipange choncho. Tiwe ndaiku nanu inu. Ndalama ili kuti. Ine nduziwana ndinu. Ndifuna ndalama zanga. ndalama sona kuko ndalama. Panga zeni bwanji. Ini kuti zandale zomwezi